This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of 5 Plus Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. Taquilla el mal efecto de La Niña. 17 familias de Tetuán evacua por causa na avenida. Magacambio del mejoras de la observación del Fiesta Pilar. Aniversario del TV11 na Sabado. Libre bicicleta para del mga frontliners desde Senadora Pia Cayetano. Bata herido de brillo na Tetuan. Este portion taliba con ustedes El Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno Noticias Odessa Bacano. STL, Dateline Zamboanga. Buenas, iyo si Noning Antonio, ESL Dateline Zamboanga. Takel detalles del Maga Noticias. Yasumina Avenida el cuantos magalugar na centro del pueblo ayer por causa na fuerte aguacero que experiencia el ciudad por cuantos hora. Si Albert Luna tiene este report. Ayer ya prinsipya yaman baha ng mga bahura lugar na syudad de Zamboanga, según na pag-asa estel mal epekto del habagat na syudad donde un posible indikasyon del prinsipyo ya de la Niña na entero país. Ayer mismo na centro del pueblo como na Calle Pilar, Camanchile na Zone 3 y Veterans, el tiene que subir el agua por causa na cuantos horas sin descanso ulan. Yakaba también subi el mga nivel del agua na mismo diversionary dam na pasunuang ka donde el Zamboanga City Water District y habla. Kaya causa este con el mas lubog agua por eso que dahina el producción del ila agua potable. Na magaretrato desde el CDR Remo, tiene que enviar sila mga gente na mga lugar para man monitor con el sitwasyon como aliparte na tumaga, pasunang katugbungan donde tapasa el baha. Na video del un netizen si Sam Maulana, Elia Manamira, que el Saz River alina San Ramon ta prinsipia también subi el agua ayer después seca, cuantos meses que efecto del secas. El continua asigun el mal efecto del habagat hasta la fin del semana base na forecast del pag-asa. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Y evacua el 17 familia na barangay Tetuan para nakapilya después man avenida ayer tarde. Si Emil Tuban tiene ese report. 17 mga pamilya li ebakua na barangay de Tetuan después se alcanza la avenida na dila casa ayer tarde. Ya prepara comida al mga personas del barangay para darle cena con la 17 mga pamilya con 75 individual alino walk drive na barangay de Tetuan. Después se alcanza la avenida na dila mga casa y alianay sila ya esta na un kapila cerca lang na dila lugar. El grupo ya distribuye también comida con el mga vivientes se alcanza el agua ali na Mormons Drive na Natividad Street Tetuan y ali también na Bimar na Cabato Road, pero no hay mas esto sale na dila mga casa ya esperelan sila abahal agua. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Tiene cuantos magamioras que imponen a 7 día del novena misa na Fortaleza del Pilar. Del más temprano, reitera el secretario del Ciudad, Attorney Kenneth Beldua, que hindi siempre ta permití el NIATF con el mga abuelo y abuela que en la edad de 60 años para arriba y aquellos de edad de 21 para abajo que salen de la casa, pero tiene según siempre ta endereza na Fortaleza el que ta atende el misa. Mientras tanto, tapel al administrador del Fort Pilar Shrine si Father Roy Elere Galvez con mga ciudadanos que tatende el misa para preparar payong o kapote para si en tal caso man ulan, ay pwede siyempre evita que mantumpuka na mga tolda a ver pwede mantener el physical distancing. El GBPI TV 11 el celebra con el 25 años aniversario na Octubre 10. El día que ta conmemora con el initial broadcast de la estación aquí en la ciudad de Zamboanga, que da el servicio con el vivientes del ciudad. Y ese tiempo, con el entero nación, después que el Congreso aprueba con el nuevo 25 años franquicia. Como parte de la celebración, el estación el hace sale un documentario el lunes, donde ta dale mira el Zamboanga El principio del broadcast de la estación hasta el presente tiempo, después que el Congreso ya se pasa el República Acto 11477, donde te dale con el GBPI TV 11, el franquicia nacional para operar un radio y televisión na entero Pilipinas. Un honor que te dale con el primer radio y televisión network que te opera base aquí na Mindanao. El renewal del franquicia te dale oportunidad con la estación para ayudar a servir con el público por medio de la diseminación del propio información y para darle mantención al sistema de democracia. Conforme está, la estación designado ahora como uno de la estación entero Filipinas, quien envuelto na distance learning education del Departamento de Educación por causa kundi la interactive broadcast capacity. Mientras tanto, ya recibí libre bicicleta mga frontliners desde la oficina del senador Pia Cayetano. Aquí esta historia junto con Marifita Mayo. 10 mga frontliners desde diferentes oficina na syudad, ella recibí libre bicicleta con accessories este día. Asegun con Chris Iturralde del Oficina del City Environment and Natural Resources, un recipiente de bicicleta, grande ayuda este si anda ele reporta na trabajo, siendo este tiempo de COVID pandemic, taman difícil ele na transportasyon. Kay Chinebesel, kuano, lleno el mga jeep, ansina, kabar poco lang patamyahe. Ansina el kuan ma'am, grande ayuda at kanamon. Eh, imbes para kami pasahe, pwede akat ayuda para na mga gasto-gasto na kasa, mga ano sa barangay, sir? Talon-talon ma'am. Kay double si double ride pa yung ma'am, kay na general yung aba kabar munta pa yung para baksakan. Otro parecipiente amo si Anatalio Mindaña del Oficina del City Administrator y asignado na Tiangge de Magay. Asegun con Mindaña, bien grande ayuda este para conele, siendo desde pone bajo na Enhanced Community Quarantine con el ciudad hasta ahora keta estaya bajo na Modified General Community Quarantine el ciudad. Ta kami na lang ele andada na trabajo hasta volvida. Todo el día según ele taase con este desde el Lunsuran, donde ele ta queda hasta na Tiangge de Magay. No hay también según ele bastante dinero para compra de su particular vehículo. No hay pa según maga jeep de pasajero tan viaje na di ila barrio y bien gastoso también según si todo el día ele embarca na tricycle. Ahora tiene ele bicicleta, hindi mas ele necesita camina pa para puede lang anda na trabajo. Kay akil kwando yan COVID, kaya start kita lockdown, ta kami na lang nyo. Si kay antes na pa lockdown, nga rubay di mo bike, binaligre yo kay bintan na kita ayuda. Yase con el turnover ceremony de este mga bicicleta en frente del City Hall este día. Ya encabeza na corto programa era alcalde María Isabel Clímaco Salazar junto con mga department heads del diferentes departamento del gobierno local. El alcalde ya habla estaba este mga bicicleta na oficina del senadora Pia Cayetano bajo na de este programa Pilipinas in Action. El gobierno local según el ya escuhi con este mga deserving recipiente. El Oficina de Senadora Pia Cayetano with Pilipinas in Action coordinated with the city government for 10 bikes for frontliners. We have submitted the names and asked the department heads who they recommend. Tiene también kita representative del civil society, tiene también representante del Zamboanga City Medical Center aside from the city government. So after processing, ya imbya sila and coordina también oficina de Congressman Jimenez and ese día ya hace sila turnover tiempo gayot na fiesta di aton celebration. If you remember, I think mga 2 or 3 fiesta events di aton, or was it Dia de Zamboanga, el senadora ya benikian bike junto kanaton durante el actividad por la noche, inway sila ulbida ko na siyudad de Zamboanga. In fact, bisita tamen sila di kanda Ma'am Lolit. So today, we realize that really, el di aton mga frontliners, whether you're from Kawit, whether you are from Mampang or Barigon, Tugbungan, grande gat ayuda el di aton mga mobility, este mga bisikleta. So, por medio del Pilipinas in Action, ya coordina sila kung na Wela Binobo, iya realizaste el distribución del mga bisikleta para aquellos que ta sirvina di aton frontera. So thank you very much po, Senadora Pia and Pilipinas in Action for partnering with the city government. Durante el entrevista con el alcalde, ya felicita también este con el GBPI TV 11 que ta celebra con el aka 25 año aniversario. Ya que era también el alcalde uno del mga pioneer reporter anchor del GBPI TV 11. Actualmente, el di mi cameraman aura si Edward Borgoña, amo el di su cameraman antes. And of course, allow me to take the opportunity. Happy 25 years Dateline Zamboanga. Marie, Edward, my original partner, and everyone in the team. May God bless you all and continue to be an inspiration of honest to goodness journalism for Zamboanga City. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Y el corre na hospital con un 12 años bata después pisa este brillo. Es historia de Emil Tuband. Un 12 años hombre bata irina su pies después este de pisa brillo alina Mormon Drive na barangay de Tetuan ayer tarde. Ya llama sila con el barangay para poder liban na hospital con el bata. Por eso el service de barangay amolya carga con este para alina privado hospital, pero transferir él siempre na Zamboanga City Medical Center. El barangay dale cash assistance con el kada víctima para tsene sila sen para gastan na medisina. Asigun kanila, ya subil agua alina di la lugar, ya abha este bata, ya atravesa na agua, ya alia elia pwede pisa con el bridyo. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. El siguiente na mga noticias. Lampas yan na 500 el activo caso de COVID na syudad. DOST tadale libre face shield na rehiyon. Suspendido el committee hearing acerca el asunto del cocaine azúcar. Concejal Jerry Pérez el visa con el asunto del cocaine azúcar. Importante el mental health durante esta pandemia. DOST y MIRDC ya producí 950 mga face mask. Este y otro mga notisya después de cuantos mga aviso. Sa Dunkin', do you go all out with a bang? Or pick your all-time favorite? What do I want? Yan! Now you can have it all. Dunkin' Sari Sari Bucket Choco Bang Premium Munchkins. Dunkin' Yan. Sari Saring Dunkin' Sarap in one delicious deal. Give it to Dunkin'. Dunkin' Sari Sari Bucket. BudgetWise Ayala, Sangali, and Santa Maria is now open and ready to serve you. Convenient to shop, affordable appliances, grocery items, housewares, school supplies, and more. Spacious parking area. The most convenient place to shop. Shop now and bring your family at BudgetWise Ayala and BudgetWise Sangali. We are serving you better. Soon to open, BudgetWise Talon-Talon. BudgetWise, pasok sa budget! May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Pearl Morning. Pearl. Sir Dong, alam ko na. Ang Dunkin' Classic Milk Tea, pati na rin ang iced coffee, mas kababaliwan. So give in, dahil may kasama pang chewy, gooey tapioca pearls. Kaya siguradong Pearl fanatic. Bukas ulit. Give in to Dunkin'. Pearl Morning. Values-oriented, well-rounded students. Windsor now senior high ready, located at the heart of the city. Come and join us now at Windsor. We are socially responsive and globally competitive. Standard education, Windsor is a friendly school. Your key to success, I am proud. Proud to be Wenzellians, hooray. They're proud to be Wenzellians, yeah. Now you can be Wenzellians, they can now be Wenzellians. Visit us now. Wenzel International College now accepts senior high and college enrollees, located at Tomas Laudio Street, fronting RCBC Bank, with telephone number 955-5811, or you may call or text at 0917-770-6938. Meet your new best buds. The Derek Combo, the Piolo Combo, and the Ding Dong Combo. Grab a Dunkin' Donuts Best Buds Combo for 109 pesos each. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Pwede estudiar mga estudyante na casa por medio del distance learning usando con el facilidad del TV11 y del DXEL o de esta estación de televisión y radio. Si Shocking Paler tiene este report. Na premier semana del clase en escuela público para este año, LGBPI TV11 y LDXEL Magic 95.5 ta continua liva e presenta con el diferente lección desde na modules para dali mira iuwi na mga estudyante quien talita estudya na di ila mga residensya. Por causa con este, el Division PUP Coordinator and Education Program Specialist, Dr. Aida F. Coime, tarindi gracias con el diferente estasyon del radyo y televisión kaya permiti kanila man broadcast el dila mga learning materials. Other than the modules, because that's our main modality in Zamboanga City, we also have the supplementary learning materials through the use of TV and radio instructions. We're just fortunate here in Zamboanga City because there are cable, TV, and radio operators who allowed us to broadcast our materials. Like, for example, we have the Sky Cable, the TV11, Mindanao Cable, and for radio, we have the RMN. So we have other options. Asigun pa kung Dr. Coime, kaya sa mga materyales at suporta lang para ng mga modules, ihanda todo mga leksyon ng modules ay sale. Ikonfiansa sila kaya sa mga video materials ay tiene ayuda kung nila mga estudyante. Na Sabado, LGBPI TV11 y LDXEL Magic 95.5 man replay kun el mga leksyon del kindergarten y grade 1 na alas 12 hasta alas 2 del tarde. I-replay también na grade 7 subjects na alas 2 hasta alas 5 del tarde. Mientras tanto, na día de domingo, el replay del grade 8 subjects alas 11:30 del aga hasta ala 1:30 del tarde. Y na kindergarten y grade 2 subjects también na ala 1:30 hasta alas 4:30 del tarde. El uso del facilidad del TV11 y Magic 95.5 na programa del DepEd, un indikasyon que el soporta ng gobyerno hindi el descansa como parte del social responsibilities del estasyon. Shocking Paler, Dateline Zamboanga. Ya subían a 500 el número del mga positivo caso de coronavirus aquí en la ciudad. Detalles de esa historia junto con Albert Luna. Después al cuantos meses kinabaho ng mga stricto community quarantine al ciudad de Zamboanga por causa ng COVID-19 pandemic. El data desde el octubre 7, 2020 ta aparece kaya manlampas siya por primer vez el active case de la ciudad na 500 kaso. Por causa ya aumenta 11 active case del pasado día. Ahora, 507 el active case. Tiene que menora el más alto active case después que tiene 22 se man recover, donde el recovered cases ya subía ahora na 1,326 kaso. Tiene también uno registrado ya muri y ahora 93 el tamuri COVID patient na ciudad. Talia ahora el total confirmed case de la ciudad na 1,916 siya. Ta aparece na graph del COVID tracker del ciudad tamanda mira kinapunta ta principia también subi el caso del COVID este tiempo siendo taman porme también este para subi desde el data del octubre 5 pa. Tiene pa siyempre 731 el pending result base na tracker. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Ya distribuí el DOST mga face shield na rehiyon. De más temprano distribuí aquí na ciudad de Zamboanga diferentes mga sektor. El otro día ya distribuí también el DOST na 950 mga face shield para na mga frontliners na probinsya del Zamboanga del Sur. Direkte ginda este mga face shield del mga ospital, klinika, gobyerno lokal y mga otoridad na probinsya. Ta continua busca manera el DOST para ayuda con mga sektor envuelto na trabaho kontra el pandemia aquí na rehiyon. No hay pursigi el committee hearing acerca el asunto de cocaine que queda azúcar na consejo local. Si Marifi Tamayo tiene este report. Desgustado el Consel Josephine Pareja durante el día committee hearing acerca el asunto del cocaine azúcar. Después no puede presentar el PIDEA y policía local quien invita una committee hearing con diila mga official report acerca el drug buy-bust operation kaya resulta na confiscación del alegado cocaine. Supposedly, CHENEA report, Mr. Chair, debe. Even without us asking it. Pagpunta nila dito, dapat may report ng dala. We have a lot of apprehensions in the city of Zamboanga. Bakit ito ang hirap-hirap magawa ng report? Ang dami nating gawang operation. I want to ask the PDEA and the PNP, do you have a report? None from the PNP. From the PDEA? None. Sinong gagawa ng report? Ang Sangguniang Panglungsod? Bakit walang report? Ang dami nating lakad, ang dami nating apprehension sa Zamboanga City, lahat may report. Bakit ngayon wala? Kanino kami pupunta? Sino hanapan namin ng report? Sir, that's why lahat ng operations natin, whatever kind of operation, we always have a report. This is, I do not know why. Itong cocaine na ito, very controversial. Ito pa yung wala tayong report. Anong ipepresenta namin sa tao? Anong sasabihin natin sa tao ngayon? What is the basis of our discussion ngayon? Magtuturuan tayo sinong may kasalanan? Asegun con Consel Cesar Jimenez Sr., hindi sila puede continua con el committee hearing sin el mga propio documento como el official report del mencionado operación. Por causa con este yaman inhibit si Jimenez su cuerpo na committee hearing. Let it be reminded that these are all recorded. Any manifestation here could be taken against anyone among the members of the PDEA or the PNP. As a lawyer, it is best really, I might as well give them an advice that the first thing to guide each and every one of us, not only the members but themselves, the distinguished resource persons who are invited here, to be properly guided and protected, perhaps from any incriminating statements here, it is best that the report must be done first. If it is claimed now that there is no report, I cannot continue with my presence here. I have to get out of this committee of the whole because that is the most important thing. The incident happened days ago. Don't tell me, as a simple citizen, don't tell a farmer or a tricycle driver, hasta aran may pa kami asel report. And you have made findings already. And I understand what is very disturbing here. You made a press conference already. You conducted a press conference on the matter. And you presented a chemist? Oh boy, that is very disturbing. And now you are telling before this committee of the whole, wala pa pong report. Eh, mahirap din yun. Asegun con Consel Jimmy Villaflores, necesita sila el official report desde el principio de la operación hasta el tiempo y descubrí que azúcar y hindi cocaine el cosa puede confiscar na mencionado buy-bust operation na centro del pueblo del septiembre 28. No, official report from the police and PDEA, for example, el narrative reports nila during the operation. Then another report, akal tabla sila, aquel after the chemist, the laboratory. So what went wrong? Bakit from sugar to cocaine? From cocaine to sugar. So yun mga reports, ese kita necesita. So we don't want any statement only, but we want official, it's a black and white, to be submitted in the committee, committee of the whole, so that we can discuss that, no? Kay no kere kita man pone kanila na bad light because baka chine sila baga convincing reasons. We want them to put that on record. We want them to put that on the black and white. Pero asegun kanda Jury Rocamora, PDEA Zamboanga agent, tiene sila el official laboratory report que taabla que azúcar y hindi cocaine ella puede confiscar na operasyon. El cosa lang segun pendiente na diila official report amo el investigation report. Actually, meron na tayong prepared noon after the operation itself. Kaso nga lang, apparently sa invitation, hindi pa naklaro doon na kadala yung documents natin doon dito. But however, we accede to the request that we have to bring with us yung documents. Sa laboratory report naman sa chemistry natin, nandito naman. Kaso lang, we have to transmit it formally sa sekretary ng Sangguniang Panlungsod. Yung isang klaseng report na tinatawag natin na investigation report. Yung investigation report, medyo kuwan yan eh, lahat ng mga results, reports, findings, including the intelligence report, eh, nandun sa investigation report. Yun ang hindi pa natin ma-release kasi matagal-tagal pa yun. Pero kung reports lang pertaining to the actual operation itself for eventual filing sa kaso, mayroon na tayo. Mientras tanto, habla el oficial encargado del mando policía local, Police Colonel Rex Mel Reyes, tiene sila official spot report, progress report y laboratory report estaba na PDEA. El cosa lang sila nuay amo el synopsis report. Bibigyan natin ng kopya ng spot report and at the same time yung progress report nung nakuha natin yung we were furnished dun sa copy ng chemistry report na galing sa PDEA. So yun yung available na report sa atin sa opisina natin. Other than that, sir, ano pang ibang official report ang kailangan, sir, na i-prepare ng CCPO? Kagaya ng nasabi ni City Councilor Elago na I mean yung isang councilor na gusto nilang magkaroon ng synopsis doon sa kung paano na-develop from the start ng transaction. So, I already directed yung ating Police Station 11 commander para i-prepare yung synopsis noon. De más temprano, aprova el Consejo Local dos resolución relatado na conducta del committee hearing. El uno resolución amo para invita con mga oficiales del Mando Policía Local y PDEA Zamboanga na committee hearing. Y el otro resolución amo para pidi kanila kopya del official report del operación. Pero asegun con Colonel Reyes, no hay sila ideya que necesita sila lleva kopya del mga official report y man copy furnish con este na Consejo Local oficialmente. Por causa con este avería, ya tiene que deferir el Committee of the Whole del Consejo Local con el Committee Hearing y move con este para na martes, Octubre 13. Este para darle tiempo ambos na PDEA y Policía Local para preparar con diila karaycual official report acerca el diila drug buy-bust operation. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Si Concejal Jerry Perez y asegura que continúa el visya con el asunto del cocaine que queda azúcar. Así con Perez, quien chairman del Committee on Illegal Drugs del Consejo Local, un seryoso asunto este que debe visya el gobierno local, considerando que hace todo manera el gobierno para limpiar con el problema de droga na ciudad en particular. Así con Perez, debe ser claro y convencida público ambos el Philippine Drug Enforcement Agency y mando policía local si que manera ya queda azúcar el cocaine que ya confisca na drug buy bust operation. Y habla si Perez que propio lang para castigar con el culpable si tiene anomalía. Momento pa di Perez, hindi elementos pensamiento inicia o recomenda el plantada del caso contra con el culpable más que envuelto pa ki maga prominente o influencia personalidad. Basta mira kita chinekero, di man file kita. Si. Kaya kita mas kere man kita maske no kere kita kay chineke nisita kita kere kita limpyo datong syudad. Although sabi man to pakilaya kita tatrabaha datong PNP el mga kelo. Kung ese mga drugs kita intragikan naton, makil man el daton lang kita Randall Coastal ba para bisa kita. Iyo alya yan dagat kita kay sabi kita drugs akil, iyo el chairman on anti-drugs. May man kita masking kung kita hindi nang tadya ni miedo, sinalugar lang kita. Advirtí el sector del salud con el público para mantener el buen mental health ese tiempo de pandemia. Si por qué, sabe na report di Shokin Paler. Por causa con el efecto de la enfermedad del COVID-19 na todo mga gente, donde cuantos con el mga individual el que perde busca la vida. El Department of Health or DOH tamanda acorda el importancia del mental health aquí na rehiyon. El Assistant Regional Director del DOH, Dr. Joshua Brillantes, ya habla que esta semana ta observa con el National Mental Health Week y necesita también cuidar el mental health de cada cual individual. Ese tiempo de pandemia este por causa más quien el magajutay cosa que ta sucede na vida, tal grande efecto na un gente. Mayorías asigon aura magahente alta está bajo na depresyon y suicide este por causa na cuantos mga factor incluido el personal life, social and economic status, especialmente na este tiempo de pandemia. Otros pa, por eso necesita queda open el magahente quien ta experiencia mental health problem. This is important, especially this time na may COVID-19 wherein there are a lot of Filipinos na that they lose jobs, and then yung financial problem, yung hindi nakakaalis sa bahay, hindi nakabakasyon. So this triggers to mental health problems. Aumento pa ni Brillantes que tiene hotline onde puede man contact el mga persona que ta necesita consejo, guía, counseling, stress management donde puede lang laman na teléfono número 062-983-0933, ina cellphone number 0975-074-1340, ina 0998-175-5004. Shocking Paler, Dateline, Zamboanga. Sa Dunkin', do you go all out with a bang? Or pick your all-time favorite? What do I want? Yan! Now you can have it all. Dunkin' Sari Sari Bucket Choco Bang Premium Munchkins Dunkin' Yan Sari Saring Dunkin' Sarap in one delicious deal. Give it to Dunkin'. Dunkin' Sari Sari Bucket. Sir, pa-share. Sige. Sir, pa-share. Oh, sige. Ayos. Pa-share. Care to share? Get the Dunkin' Best Buds Duo. All for 259 pesos. Cada día, lunes hasta sábado, te presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene ase con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. Lagi bang sana all? Dito, panalo all! Sa Dunkin', hi! Sinabi pasalubong! Magpasalubong lang ng Dunkin' at manalo ng free donut! Or 100, or 500, or 1,000, or 5,000, or 10,000 pesos. Panalo! Before, sana all. This time, panalo all! With Dunkin' prize in every pasalubong. Haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihi. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin, nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa Kidney Care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng Kidney Care. Ang Kidney Care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kailangan natin mga Pinoy ang mga magsasaka 3 beses sa isang araw. Kaya naman, suportado ko ang mga magsasakang Pinoy. Binibili at kinakain ko ang produkto nila, lalo na ang bigas. Bukod sa masarap, ligtas pang kainin. Dahil kapag bigas Pinoy, mataas ang kalidad nito. Masarap na, safe pang kainin. Huwag masita sa imported rice! Mahalin ang sariling atin! Sa ating mga bayaning magsasaka, suportado namin kayo. Sama-sama at tulong-tulong lang! Pearl Morning. Pearl. Sir Dong, alam ko na. Ang Dunkin' Classic Milk Tea, pati na rin ang iced coffee, mas kababaliwan. So give in dahil may kasama pang chewy, gooey tapioca pearls. Kaya siguradong Pearl fanatic. Bukas ulit. Give in to Dunkin'. Pearl Morning. Pareho ka ba kang Kuya Dudong? Kayod sa trabaho, aron mo kita para sa pamilya, bisan sa balay, bana og amahan ang performance. Naningkamot gyud ko kay pobre. Pero ang akong panglawas wala na ko pasagdi nga luyahon sa sakit. Kaabag nako ang Talan Herbs Capsule. Ang Talan Herbs may malunggay, may vitamins ug minerals, makatabang paglikay sa mga viruses. Goto cola, may folic acid, makataba para alerto ang memorya. Ampalaya, iron ug calcium, makataba sa normal blood pressure ug sugar. Mahalagang maalala, ang Talan Herb ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa mga uri ng sakit. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Está pa siyempre según bastante el supply de arroz na entero región. Mas el mga detalles de ese report junto con Shokim Palera. Magasupply de arroz na rehiyon 9 hindi asigon palta para akomoda na entero rehiyon. Ese después se confirma el Assistant Regional Director del National Food Authority or NFA, Maria Lewena Tolentino. Asigon con Tolentino, kaya bastante pa asigon el stock na NFA 9 para akomoda na entero rehiyon ang maskin tiene plano al gobyerno nacional para temporalmente manda descansa el rice importation na país inway asigon ko sa debe que manlingasa el mga vivientes na aspeto de supply de arroz. Presente tiempo el NFA 9 ta continua asigon compra desde na mga local farmers akin rehiyon na presyo de 19 peso per kilo de arroz. Sinasabi nila, pagka na-import ng bigas, pag masyadong madami, nagkakaroon ng epekto sa presyo ng palay. Pero sa atin sa Region 9 ngayon, ang NFA kasi ay patuloy na namimili sa ating magsasaka sa halagang 19 pesos kada kilo, kada kilogram. So sa ngayon, ang masasabi lang namin, nandito ang NFA na hindi papayagan na bumaba yung presyo ng palay dahil available lahat ng mga buying stations ng NFA para dalhin ng ating mga magsasaka ang kanilang mga palay sa aming mga bodega. Tiene asigon más o menos de 400,000 saco de arroz na este tiempo por causa 100% na di la target supply el ya puede sila man procure. Si acorda el gobierno nacional tiene plano para temporalmente descansar el rice importation na país na mes de octubre hasta nobyembre amo para puede comprar na arroz na mga local farmers. Dateline, Zamboanga. Y arresta el PNP con 3 mga persona que legalmente mga sympathizers del terrorista grupo ISIS. Tag esta historia junto con Emil Tuban. Pulis con search warrant ya puede arrestar con el 3 persona y ya puede recubrir con el mga explosiva, pusil y mga bala alin ang Lower Calarian en ante madrugada. El personaje del Regional Intelligence Division 9 junto con el los demás mga pulis y soldado Ya puede arresta con estos kanda Abdulman Sarapudin Tula, residente de Marlboro Drive, isi Khadija Saji de Love Drive, Kampung Islam, Lower Calarian. Kanila puede kumpiska el pusil, granada y mga bala. Na otro kaso at senat namin alya mga ammonium nitrates, mga wires y mga baterya. Durante la operasyon talitamen na kasa di ila, este si Al-Rapi sa Kandal Jailani. Ya pwede tamen kuneli kumpiskal su kalibre 45 pusil, inuay pa ele pwede presenta el mga papeles de este. Con el mga suspecha libal police para alina Police Station 8 na sinunog. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Ya felicita el alcalde María Isabel Clímaco Salazar con el primer professional team del Zamboanga na juego de basketball, el Zamboanga Valientes. El Valientes que takumposita mga players como kanda John Rebollos, Darwin Cordero, Med Salim, As de Leon, Das Esa, Gino Gumawas, y si Rudy Linganay, ya conducía el dila final practice para el juego del professional 3-on-3 basketball na Manila. Ya saluda al alcalde con el esfuerzo del primer professional team de Zamboanga, quien él lleva orgullo con el ciudad na frontero de deportes. Y saluda también al alcalde con el team owner Juni Navarro y al entero familia Navarro por el día la dedicación para soportar con mga atleta del ciudad. Ya arresta el police con dos sospechosos drug pushers na kabaluay anoche. Este report junto con Emil Tuban. Policía puede arrestar con el dos personas con droga prohibido durante el bypass operation alí ng barangay de Cabaluay anoche. El personal del Police Station 7 na Santa Maria ya conduci bypass operation alí na Cabaluay, ya puede arrestar con estos dos mga persona, ya puede kanila kumpiskal 4 paquete de suspecho shabu y el 200 pesos marcao sen. Con el mga suspecho libal police para alí na Police Station 7 na Santa Maria. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Continúa esta afretao el seguridad na Fortaleza del Pilar y na alrededor para el celebración del Fiesta Pilar y el novena más que ta conduci. Fuera ng seguridad, ta continúa también implementar la autoridad con mga minimum health protocols contra COVID. Base na datos del PNP, hasta este mga tiempo, tiene pa siempre del mga individual el ta viola con el COVID protocols. Ayer, octubre 8 solamente, y registra el autoridad total de 96 mga violación del COVID protocols. Ta incluye aquí el no hay quarantine pass, hindi ta usa face mask, hindi ta observa physical distancing, violación na curfew, el illegal backride. Y ahora para la condición del tiempo junto con Albert Luna. Buenas noches, takial di aton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. El entero Zamboanga Península posible pa syempre experiencia el efecto del southwest monsoon o el habagat. Este lleva ulan hasta na fin del semana. Amo es el di aton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. Este es Albert Luna tabla el tiempo sin descanso el cambio. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Tell me cuando. El presidente na justo para amenaza que hay intravini L si el Congreso hindi puede resolver el crisis del liderato que afecta el pasado de 4.5 trillones de pesos budget para el año 2021. Conforme está, no hay más tiempo y manada ta duda si el puede pabapasa con el propósito budget, considerando que ya suspende con el sesión del Congreso para noviembre 16. Con el crisis que él tiene que confrontar el nación, después más agrava el inflation rate por causa con el pandemia, no puede kita revertir con el como se llama reenacted budget si para confronta kita con el crisis enfrente kanaton. El líderes del Congreso necesita frente a ese sacrificio y en vez concentra una con las necesidades del presidente del nación si él evita kita con el crisis de la economía. Si él entreminiman el presidente con esta crisis, necesita asegurar que él pueda continuar de dayon el discusión para el pasada del budget. Si ta necesita que él endorsa con el liderato para el Congreso, necesita escuir con el persona que puede hacer acabar con el trabajo. Importante acordar que esta crisis de liderato ya principia que el mismo presidente lang el escuí si con quien él endorsa para sinta puesto del Speaker of the House, donde resulta na compromiso de un arreglo de term sharing. El líderes de esta nación no puede man alang-alang na di ila desisyon, kaya allí ta resulta na mas grande problema, donde na último, el ordinario filipino amo el quien ay sufrir. Este cuento lang, un poco de comentario para aquí na. ¿Cuándo? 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 Tell me cuándo, cuándo, cuándo. Para de ustedes, opinión y comentario. Imbiana, ¿cuándo, cuándo, cuándo? GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop. Rocking around the Christmas tree, let the Christmas spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are Today's best music. Magic 95.5.